Apakai. I'm hungry. Alright, next. I'm tired. Did you shower? Ronnie. How are you? Good morning. Good morning. Melba. Enenuh in fahk watermelon. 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 Lavi, Lavi. Aria, sislah. Guys, good night. Sislah. Ella. Ella. Are you ready? Okay, we have two challenge questions. Anyone can answer. Try to raise your hand. Who can name the five famous names of Kosrae? Five. Name them out. Lavila. You get money next. Suk, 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 mama, eh. Suk, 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 mama, eh. Suk, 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 mama, eh. Okay. Por solo 99 dólares. Oferta de la voz válida hasta 8.2 de los impuestos y tarifas, después de descuentos aplicables y ke B. Oh, you got rice. Okay, okay. Thank you so much. Have you a foil there? There's a foil somewhere. Next in Jackson. Sir, what is your principle of life? KT. Dakota Ro. Sie puhla.